जों सफैखाया अलरेडि दाबो ओ जायगायाव जों दाबो ओ जायगायाव जोंनि बुकुक मनिकानि जे थुम्मानि रांखौ फैसा रंनो जों किसा नायलायनाय बिसोर जरतै काका काया ओंखायनो नरक सयै नाय दंदि देबाक न नुगनाय नरक ओमफ्राय आदि जों हाबलायनि आरे Khazani takhuk tai bukhuk song sung maphaikya bukhuk monika tirpura belai kheno sak hamya bairi tongo nei khana mani bai busuk kha sawi maya sung o donation box o je mani bai no thangchokra thung sakham nogo naijaknani bagai nei sung tubui maphai jakha sawi manjaya sung tabo o donation box o ba busuk ba mangkha busuk ba klaikha sia sawi maya phaide sung o jorao nailayano teruk rawi khulugoi nailanai donation box o busuk rang mangkha busuk klaikha bukhuk monika tirpurani bini ma baba sung nok nokhung rong trai kamio sung phaisok bajak norok nai tungdi puilani simi paithak jora joya kwrwi tei o donation saltham rwgui thumnani thangtani o sung kwbangma jorao kwbangma kokno khanaka jorao kaham bo khanaka hamya bo khanaka himpano sung lasi liya first time ba jorao labo lasi kha kibu kirkha himpano lasi kirino uklogo tonui no chini kaisa no wansukmung bukhuk monika tirpura no nahari no bini langma no phiru guida tubui mano chubachuni bisingti hinai sung buskango yakpiri sabui je mantui thumlai jakha belai kheno hambai mario logiri nai takhuk sungno tai o bazar hatibo thangui je thumpuro kubuni bosong sakni bosong phano borok je mantui borok chubachu khlai chubamani tai puja moment laithanai durga puja laithandrop abuni yagulo lokhi puja hai phainai kali puja phaitongo sanda kuklong bazar hatibo ban borok je mantui chubakha belai kheno hambai mario borok no paiphle hambai norok nogoi mangkhana mo bukhuk monika no buta tabuk mono hospital o tlangnani bagai khana mono ni simi khayei jibe tlangnani bagai buta tabuk gari o boksan bagai thangtongo khana bono sakhamnogo tlangnai hinai bini sai eba bin location ni nogo mono Vishnu Deborma kami tlangnani bagai tabuk iko lamao nokholai tongo lamsugo kubui kok tv naitongnai khajani takhuktai bukhuk song ang sokpaijak 47 ambasa constituency khobjak longtrai kamio dada nono lamsugo khuluma nono jet kubui kok tv ni channel no bo hayani bongkhangka ang bata engkai ani bumung ongkha nikhil mohantypura bo ongkha monika tirpura bini haya ongkha prai tabuktai 3 bochor choli tongo engkai kono rangkhok puisa korika khokchano je tongmani jotok ongoino naikha wa hoite nini tok hoite je kono goikhe phalaino naikha tobo hamya engkai tabukhai koboi kok tv no bok chubasuro man bagoi jara rona audience no bang jotong no khulmo je wahike chubasu khaimani bagoi obno je pharitoi ar jodi ronani musuko engkai jara roi mankho taptebo somoi tongkho ani kokhai asung hingke tabuk sakham nogo tlangnani bagai wansugui tong pufuru tlangjaknai sakham nogo telangnani himani ke khanap telangni himani chung gai bo sakham nok agotla gb sakham hasteni kha ganang maya ganang takhuk bukhuk song jara chobanani musungui tongnai borokno nang tamo sanani musuk ang ba tam ba sani tong jotong ang mane khabai khobai jotong hambai afaro asung tai jara bukhuk monika tripura no khairogoi hamjagai je subai tongnai takhuk tai bukhuk songno nang nini khabai busuk jara tei hambai yafna musuk
anta hamjangmani बहुत na hamjangmani yaphana musuko bongno karon ke hamjangma yaphar bung ang to boktom ani bakhamina hamjangma yapharo bo je mansuktai hamjangmani mansuktai mansukoi ke arbo kya suwa mangkai ani bakhaba sunang mane koyo jotongno belai khana hambai norok khanai mangkhana khajani ta khoktai bukhuk song bukhuk monika tripurani bini butani khoktei khlai khana Agartala jibi sak hamnogo talangjaknai hini sawai khanarika dai bini bahanok jukno khairogoi hamjagoi chubachu khlainai hastini maya ganang khaganang lukorokno bo hambaya pharka haino hai hastini khaganang maya ganang lukorok norok ani hanokno hamjagoi khairogoi chubachu khlainani musungui tongkhai norok subai mano hne bo saka tabu bujora tongkho hnai faidi ke ang ojorabo sawai khanarnai bukhuk monika tripurani account rimani wo busuk happaiga tai kubikok tv ni google pay number rima wo busuk rang sokpaika donation box busuk phaika abor bebak teruk norok sawai khanarnai norok soyakare puila nismi paithak jora nai tungdei puila ani google pay number busuk phaika ang norok sawai khanarnai puila ani ro phai sokpaika Satya Rani Tripura mungoi 1000 kaisa rang sokpaika belai kheno hambai maribo bukhok nono bono details sanmani bo roholia bini kami ni mung simi message khlai rohka gonda chora hnai bukhok nono pai phele hambaya pharo nini hamjakma nini khairokma chuba chuni bisingtei bukhok Monika Tripurani sak hamui phai manani ungthong belai kheno hambai bukhok nono tai haino hai sung oro mansauka rang 500 gobin sound system hane google lo bini mung mankha full mobile number maya bono bohaino message khlai mani details rohadi hanai bobo haino rohliya belai kheno hambai ta khokno no nang je thayo phandong thong je saga phandong thong belai khe hambai no abun log haino hai takhok Biswajit Tripura bobo haino rang 250 rohoka takhok no bo belai kheno hambai jeng haino hai long trai tia sarkem ni angai khoroksa takhok bo boni mung sopon de borma hanai bobo haino 1000 kaisa rang rohoka ani google number belai kheno hambai takhok no bo haino total mankha ani google pay number 2750 taka tai chini bukhok Monika Tripurani account no 1000 kaisa phaimani abo bumung sawi manliya borok je thaini panungthong je sa bosongni panungthong belai khena hambai norgong bumariwo takhok tai bukhok chong omo hai khlai total chung donation box tai account number google pay ni soho khlai total chung oro tabuk sakchorati mangkha 21345 taka belai khena jottono no haino hai hambai maya pharo tamo male norokni hamjakma norokni khairokma bai khlai bukhok Monika Tripurani sakmang hamui phai manani ungthung tai norok je subamani abo norokno haino hai hambai mariwo norokni hamjakma norokni khairokma belai kheno nango amo hai khlai norok tabukbo subai mano tabukbo siako saimeyako khana bono Agartala jibi hospital o tlangi thangmani yagulo se sawi manai norok subai mano tabukbo haino tai ang sak bai thang bo haino sak hamya mas kaisani skang kono rokom phaidorop se hampano je mansak ang chaitoknai tai khana sak hamnogo bono tlang thani ang jesek man ang chaitungnai logi thangnani norok chubadi khairukti bono bukhok Monika no tai norokni hamjakma belai kheno kaham tai turuk chini hamjakma kakmarok norokni hamjakmani bisingri tai bukathatong sakno hamjaktei boino bo hamjakdi mani abo norok tini hamjagi chubamani belai kheno haino hai hambai mariwo borok subawi norok khairok mani belai kheno